Di as in narigat. Di kamatam ti angas mo. Tapos no mabisin ka pa syempre hamumot ka maawit amin tanadagsen ngam kaya yalat tamat angam as in narigat. May sa ti Anayan Elementary School iti tineg ti kaadaywan a pagadalan ti probinsya. Pigsa ti bagi amang ibaklay kadagiti abasto. Tibker ti gurong ken pakinagem amag na tinarisgo. Ken kararag ti kanayon abalon da Teacher Mabel tunggal sumangat da iti Anayan Elementary School. Nasurok duwa nga aldaw ti pagnaen ken duwa arabii nga inana sakbay amadanon ti lugar. Gagangay apagpagnaenda ti malalagan agturong ti lanek, belaat ken naglibakan sakbay amadanon ti Anayan tineg. Awan patinggana abantay ken siyam akarayan ti balasiwen da. Lanak ma'am. Ta as in nga awan ti kwa. Awan ti bridge na. Ken adawat maira na nga kwa rakit no dadumangam kaaduan ket maanod aglangoy kami kasjay. No ani salbabida da kami nuhan nga kaya. Agsukat kami adamo lang balo mo nga pagsukatam. Syempre mabasa ka, matuduan ka, aglangoy ka. Amin dagijayon part na amin dagijayon. Naanod kami pa din na minsan madagna. Awan pala ti kwa idijay. Awan palang iditi bridge. Ate ma'am. Madagna ma'am. May sapay karirigatan iti paset ti Anayan. May salaing nga kable ti pagkalantayan da abumalasiw. Iti babana napegges ti ayos ti karayan basit akamali mabalin abiyag ti mapunas. O narigat maglalo na hang kasanay. Di nasanay kami di maisan. Ita na perdiman muten ka pati kapig sa ti habagat tudo kada angin sa balimanan. So kable lang talaga. Haan mo nga mabalin nga kuan talaga nga dapat kot kumpot kan. Idi nga min kat oray no single di kwa taada kayo nga pagbadda kang mamtadta dapat duwa nga ima. Addamet ten na ipatakder a poste iti mararamid a footbridge. Madamamit nga kwa, paparamid kami ti sa Bali, first phase nan, di yung duwa nga kwa, di pondasyon. Ken narigat nga mairas nita nga footbridge, tati kayat ni kumaka-permanent, ni jay steel plate, ni running board na. Manamnamamet panakay tuloy ti panakasimpa ti kalsada, tapno makisayan ti kalbaryo, dagiti residente ken manursuro. 20 ket siyam ti estudyante ti Anayan Elementary School, ken upat ti multi-grade teachers. Iti agdama, addan ti Sitio Ranso, iti Anayan Elementary School. Mamin, ano kayo bumaba? Kasi ano kayo kadalas bumaba? Depende ma'am no adda tawag, da seminar. Tapos no adda talaga nga emergency nga umay mo obraan dito yun. Saka bumaba. Imunan anay baga ti DepEd, nga da hardship pay para kadagiti manursuro nga da iti adayo a lugar. So there is also what you call hardship due to distance. Jay adayo jay pagisuruan magmagna o kaya agbalsa kaya ag horse ride whatever. Basta nga madalang tilugan. That is considered hardship post na. Yeah. So adam lang kategorya nga kasjay. So either no niya tinang ngato kanya da no niya teacher kat entitled siya for hardship, pwedeng yung being multi-grade teacher or yung through distance. May salaeng ni Ma'am Mabel kadagiti narway a manursuro a nakasagana nga agsakripisyo iti awag ti serbisyo. So nag-iba yung daanan namin, mas tumaas pa siya. Ken saan amadtengan iti anyaman agatad ti dedikasyon na iti panagisuro. Ada ba di time nga di kinarigat na kat kaya mo sumukon? Adda, syempre, DJ matikol tayo as teachers. So, tuloy lata. Ada mo choice mo mabaling ka mapunta sa Bali nga apaya nga nagtalinod ka 10 years di dyan. Kasi ko, ada nga min DJ ti notion ko, asla mission ko mga da, oray isa, may isa lang ko mati mapagraduar ko ti college. Nga DJ rinogik idi nga insuruan. No, ada makagraduar kanya dan, so mabalin tumat ka tanyag transfer akon. Kasi jay, kat hopefully tata nga year, barbarang adda mapagraduar nga na pupils ko idin.
nagrugi akpay lang idi. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.